para que esto te mantenga cómoda. And this little lion will keep all the bed bugs away. Y este león para que asuste todos los animalitos. He's good at that. Él es bueno para esto. I'll see you in the morning. Te miro en la mañana. I love you, Carissa. Te amo, Carissa. Es hermoso vivir rodeado de amor. It's beautiful to be surrounded by love. I'm going to switch to English. Is that okay? Yeah, Okay, thank you. You're just so great. The Bible assures us La Biblia nos asegura that God has plastered this same message over all the earth. que Dios ha puesto este mensaje alrededor del mundo. God pours out his loving kindness over his children Dios derrama su amor sobre sus hijos every day of our todos lives. los días de su vida. But we have to have eyes to see it Pero tenemos que tener los ojos para verlo and faith to receive it. y la fe para recibirlo. I'm going to read out of Psalm 31, Voy a dar lectura a Salmo 31, verse 21. versículo 21. Praise be to the Lord, for he showed his wonderful love to me when I was in a besieged city. Verse 30. Chapter 31, verse 21. Verse 20. Mhm. Dice, bendito sea Jehová porque ha hecho maravillosa su misericordia para conmigo en ciudad fortificada. Now in chapter 32, verse 10. En el capítulo 32, Many are the woes of the wicked, but the Lord's unfailing love surrounds the man who trusts in him. muchos dolores habrá para el impío, mas el que espera en Jehová le rodea la misericordia. And in Psalm 33, verse 5, the Lord loves righteousness and justice. The earth is full of his unfailing love. Amen. Dice Salmos 33, 5. Él ama la justicia y el juicio. De la misericordia de Jehová está llena la tierra. May God bless his word Dios bendiga su palabra and open our hearts to receive it. y que abra nuestros corazones para recibirlo. When I was about 7 years old, I realized I needed glasses for the first time. Cuando yo tenía 7 años, me di cuenta que necesitaba lentes por primera vez. I found out because I couldn't see the chalkboard at school. Me di cuenta porque no podía ver el pizarrón en la escuela. The teacher noticed I couldn't read what she was writing. La maestra se dio cuenta que yo no miraba lo que ella estaba escribiendo. So she sent a note home and said, you should take Tim to see an eye So doctor. mandó una nota a la casa y dijo, lleva lo que le chequeen sus ojos. I remember the day that I received my first pair of glasses. Recuerdo el primer día que recibí los primeros lentes. We were living in Colorado Springs, Vivíamos en Colorado and the optical shop was there in Security, Colorado. y allí estaba en esa ciudad I put on the glasses for the first time, y me puse los lentes por la primera vez and I walked outside, y fui hacia afuera and I saw Pikes Peak for the first y vi a time. Pikes Peak por la primera vez. It was amazing. Estaba precioso. A giant mountain, Una montaña grandísima, beautiful, covered with snow, preciosa y cubierta de nieve. spectacular against the sky. Espectacular contra el cielo. Now I had seen a blob out there Había visto algo que se miraba así más redondo. that people told me was Pikes Peak, Que la gente me decía que era Pikes Peak, but I had never seen Pikes Peak before. pero nunca lo había visto. It's the same way with God's love. Es lo mismo con el amor de Dios. It's everywhere. Está por donde quiera. It isn't just invented when you get glasses to see it. No solo fue inventado para que usted tenga lentes para verlo. It's been all around you all your life. Le ha rodeado toda su vida. And we just need to have the right glasses Y to see solo it. tenemos que tener los lentes correctos para verlo. The word loving kindness in this passage
La palabra amoroso is in the Hebrew a word called chesed, which means loyal love or mercies. que quiere decir las misericordias, la lealtad. It talks about covenant love, Habla goodness, and sobre kindness. el amor con un pacto. Marvelous kindness and mercy and goodness. Maravilloso amor y bondad. The idea is of a covenant kind of love that bonds us to the heart of God. La idea es un amor con un pacto que nos conmueve con el corazón de Dios, That cannot be broken. que no se puede ser quebrado. I saw a sample of this love while we lived in Argentina. Vi un ejemplo de esto cuando estaba en Argentina. There was an older man named Albert Cáceres, Alberto. Había un hombre que se llamaba Alberto His wife became gravely ill. y su esposa se enfermó muy seriamente. It was a nerve kind of disease that left her incapacitated. Algo neurológico y la dejó incapacitada. She couldn't take care of herself. Ella no se podía cuidar. I saw Albert every day go Yeah. home and take care of his wife. Alberto todos los días iba y cuidaba de su esposa. He fed her with a spoon. Le daba de comer con una cuchara. He bathed her. La bañaba, He clothed her. la vestía, He took care of her for 15 years la cuidó por 15 años until she passed away. hasta que ella falleció. That's covenant love. Ese es un amor con compromiso, con pacto. That's the kind of love that God says Ese es He el has for amor us. que Dios tiene para nosotros. We see the loving kindness of God in creation. Vemos el amor en la creación de Dios. We see it in the rain showers. La vemos en la lluvia, We see it in the abundant food that we en have. la abundancia de comida que And we tenemos, see it in the beautiful sunset. cuando cae el sol. And it's as if God has plastered the entire sky, screaming at us, Y es como I love you! como que el cielo grita, les amo. The love of God surrounds us. El amor de Dios nos rodea. It literally fills the earth. Literalmente llena el mundo. In Lamentations 3:22 and 23, En Lamentaciones, because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. I say to myself, the Lord is my portion, therefore I will wait for Him. The Lord is good to those whose hope is in Him, to the one who seeks Him. Every day He finds a new way of telling us of His love. todos los días Él encuentra una manera de decirnos de su amor. In Matthew chapter 5, En verses Mateo 44. capítulo 5, versículo 44. But I tell you, love your enemies Les digo, amen a sus enemigos. and pray for those who persecute you, Oren por esos que los persiguen, so that you may be sons of your Father in heaven. para que ustedes sean hijos de sus padres en el cielo. He causes His sun to rise on the evil and the Él good, hace que el sol salga en el bueno y en el injusto. and He sends rain on the righteous and the Y unrighteous. la lluvia cae en el justo y en el injusto. I had a funny moment this week. Yo tuve un momento un poco chistoso. We were just walking out of HEB, Estábamos saliendo de HEB and there was some fellow behind us who had apparently been denied his purchase because he lacked a nickel. y a alguien le había negado su compra porque le faltaba 5 centavos. And he was shouting as loud as he could obscenities and Y profanity él estaba echando maldiciones as y loud as he profanidades could. en lo más recio que él podía. He cursed his entire way to the car. Él echó maldiciones todo el camino a su carro. And I bet you he walked past nickels that were on the Y ground. le apuesto que él pasó y había 5 centavos tirados en el piso. Because there's always coins thrown Porque out siempre hay monedas tiradas en el in piso. the parking lot of HEB. Ahí en el estacionamiento de But he HEB. couldn't see them. Pero no los podía ver. Because he had decided in his heart Porque él ya había decidido en su corazón that the world is only full of cursing. que el mundo está lleno solo de It's maldición, only full of evil. solo de cosas malas, It's only full of hardship. solo cosas duras, It's only full of hatred. solo de odio. And what he sees Y lo que él mira is what he thinks is real. es lo que él piensa que es la realidad, But it's not. pero no es. Because at that time the rain was falling, Porque en ese tiempo la lluvia estaba cayendo, a gentle rain.
algo leve, and it fell on him too. y le cayó a él también. Right. You see, we all wear glasses Todos usamos lentes of some kind de una manera u otra, all the time. todo el tiempo. They may not be physical glasses, A lo mejor no son físicamente, but it's a mentality. pero es la mentalidad, It's an attitude. es la actitud, It's a choice es algo que escogemos, that we've made about how is the world. que hemos hecho nosotros a cómo vamos a ver el mundo. And for some people, Y hay personas, the world is only full of darkness. está solo lleno de oscuridad. They look around and they see evil, they see Miran hatred. y miran cosas malas. Is there evil and is there hatred? Hay odio en Well, of este course. mundo, claro. Is there brokenness? Hay quebrantamiento, Of course. sí. But absolutely everything they see Pero absolutamente todo lo que miran reminds them to curse. les recuerda de Even to maldecir curse using the name of the God en el nombre del Dios who gave them breakfast that morning, que les dio desayuno esta mañana, who brought them to life, que dio vida, who watches them the whole life que los cuida toda su vida until their end. hasta el último. In raising our children, we tried our best. Cuando criamos nuestros hijos hacemos lo mejor. We tried to do the right things every day, Tratamos de hacer las cosas correctas todos los días, but we didn't do it perfectly. pero no lo hicimos perfectamente. But that didn't break the love between us, Pero eso no cortó el amor entre nosotros. because genuine love isn't broken by a Porque failure. el amor genuino no es quebrantado por algo que fracasa. That's what the word in the Bible, mercies, means. Esto es lo que quiere decir la palabra misericordia en la Biblia. Mercy means that we Misericordia quiere have our errors and failures overlooked, que tenemos nosotros nuestros errores, that God que forgives Dios perdona when we mess up. cuando nosotros nos equivocamos. I experience mercy every single day. Y yo experimenté la misericordia todos los días One day I was driving home and I turned right on a road, and hacia nosotros. one day I forgot our daughter's dentist appointment. Un día se me olvidó la cita de mi hija, I just missed it. se me olvidó.